name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Izwi Genesis chapter 1 verse 27. So phela 28. Alifundeleyo verse 27 mama kule yakho. Genesis chapter 1 verse 27. Verse 27. Wamdala ke uThixo umntu ngokomfanekiso wakhe. Wamdala ke uThixo ngokomfanekiselo wakhe. Wamdala ngokomfanekiselo kaThixo. Wamdala ngomfanekiselo kaThixo. Wadala indoda nenkazana. Ndoda nenkazana. 28. Yes. Wabasikelela uThixo. Waza wabasikelela uThixo abantu. Wathi kubo uThixo, qhamani nande. Qhamani nande ifunde yonke. Niwuzalise umhlaba, niweyise, nibe nobukhosi ezintlanzini zolwandle, nasezintakeni zezulu, nasezintweni zonke eziphilileyo ezinambuzelayo emhlabeni. Haleluya. Cela unike umntana umthingane imayikhi emveni kwakho uthi makathandazele ilizwi abulele kuThixo. Baba onamandla Thixo, sithandazela ilizwi liphuma kuwe Thixo, ngoba lilizwi elinamandla elisuka kuwe elo Thixo. Womeleze Thixo, womeleze Thixo ngobukho bakho, wenze Thixo konke kulungiswe amadinga amahle, wenze Thixo singabantwana bakho, usisikelele Thixo, ilizwi eliphuma kuthi emlonyeni Thixo lingene Thixo kuwe, kuba zonke izinto Thixo sizibhekisa kuwe Thixo, in Jesus name, amen. Amen. Haleluya. Oh, haleluya. Yazibulisela umuntu okhona usikeleke eziqhaweni izandla egameni kaYesu. Haleluya. Haleluya. uThixo udala umuntu, uThixo usikelela umuntu. Haleluya. Ithi yayingu-Adam no-Eva, yayingumntu obhinqileyo nomntu oyindoda. Haleluya. Yayingumntu ongusisi, umntu ongubhuti, yayingumntu ongutata, yayingumntu ongumama. Haleluya. Oh, yayingabantu ababini, kodwa ithi iBhayibhile wathi kubo uThixo, qhamani nande. Haleluya. Amen. Ithi ngoku nibe lubukhosi, nibe lubunganga phezu kweentlanzi, nitsho kuyo yonke into ephezu komhlaba. Haleluya. Kwandithanda le ndawo leyo ithi qhamani nandi. Haleluya. Le ndawo isivezela into yoba uThixo usisikelele already. Haleluya. Uthe neba wena uzalwe ngokutsha wajoyina. Haleluya. Entsikelelweni kaSomandla aba bedale khona umuntu. Haleluya. Yento ithi ilizwi qhamani nande, that is why umhlaba ugcwele ngabantu. Haleluya. Xa iliqhamani nande ithetha ngeziqhamo. Haleluya. Iziqhamo into engayiphume kuthi. Haleluya. That is why iBhayibhile iziqhamo zomoya. Haleluya. Ibonakalise le nto uba ezi ziqhamo zilindeleke kuthi. Haleluya. Kungako izwi kaThixo lithi indalo ilangazela ukubona oonyana bakaThixo. Haleluya. Umntu okholwayo nongakholwayo ubonakala ngezenzo. Haleluya. Iziqhamo zilandelelana nomntu osindisiweyo. Haleluya. That is why iBhayibhile aba bahleliyo emthini ongumdiliya babe ngamasebe abazalwane, kodwa uYesu ulindele bebe ntoni? Abe neziqhamo. Haleluya. Umisebe elithwalayo iyasuka lithele libe selithwala ngakumbi. Haleluya. Luthwala ntoni? Iziqhamo. Haleluya. Le nto that is why ithi oqhamani nandi. Haleluya. That means siyasonta, bazalwane. Haleluya. Asiphelelanga. Haleluya. In the Bible masiqhame sande. Haleluya. In the Bible akulunganga akuba indoda ibe iyodwa, ndayifunela umlingane ongowayo. Haleluya. Because Thixo ufuna abantu baqhame bande, basalise umhlaba. Haleluya. That is why iBhayibhile bathi ngelanga nje oPawulos beshumayela kwasindisa ama-3000 wabantu. Haleluya. Because lithe ilizwi, qhamani nandi. Haleluya. Nizalise umhlaba. Haleluya. Ukusuka namhlanje ndiye iziqhamo phezu kwempilo yakho. Haleluya. Ukusuka namhlanje kufuneka kubekho iziqhamo embilini yakho. Haleluya. Ukusuka namhlanje kufuneka kubekho iziqhamo ethina phuma ngomlomo wakho. Haleluya. Kufuneka khona imbewu uthi akutyele kukhuma isiqhamo. Haleluya. Akuthethe khona kukhule. Haleluya. Ayisho into iBhayibhile, kunomprofethi owayegonde kuThixo, wathi uzokwazi ukunyothula, uzokwazi utshabalalisa, uzokwazi utyala kuphinde kuhlume. Injongo kaThixo kube khona isiqhamo. Haleluya, haleluya, haleluya. So uThixo kahle kahle ufuna sibe neziqhamo singabantu abakholwayo. Ilizwi lakhe xa sisenza ntoni? Iziqhamo. Haleluya. Xa sesinazo iziqhamo kaThixo ezililizwi, esingumthandazo, esikukwazi ukuworshipha, ukunqula, ukubiza uThixo, ukudumisa yena, ukucula, ezaziqhamo zizixhobo zokumilisela thina enzima sibe nazo iziqhamo ezala sithi. Haleluya. That is why abantu badla kakhulu ingoma bathi mandithwale, mandithwale isiqa, mandithwale, mandithwale isiqa ezomoya, ezomoya. Ihle noma sithwelweni iziqhamo. Haleluya. Because uThixo ayithethi into ekububuxoki. Haleluya. UThixo akayithethi into engazukwenzeka. Haleluya. UThixo noma ngathi ngomso ndicela uhambe ngoba ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso, wathi wena uyilibale kanti bethe indlela, ibomi, inyaniso, ucinga uba wena endleleni uhamba wedwa, ube soyilahla inyenza uxoke, ube soyiyeka indlela uhambe ngamaqhemba akho, uyayibhuda indlela because ulibela ilizwi lakhe ebelithethile. But wathi ulibambe ilizwi lakhe ayithi niqhamani nanje uzoqhama. Haleluya. Ukusuka namhlanje uthi kuzokwenza uqhame. Haleluya. Awukhathazeki noma abanye abantu bathini, ikuthi kuthethile, uthethileke. Haleluya. Ithi iBhayibhile wakhumbula into wayethethile eyokubuya mkhulula uIsrayeli. Bathi sebebulalekile, sebehlala jiphepha, sebengamakhoboka, waqala uThixo bendithe. Haleluya. Benthe ndiyobakhumbula abantu bamsoze ndibayeke, soze ndibashiye, basoze ndibalibale. Ithi iBhayibhile wakhumbula isibhambathiso ayesithethe Abrahama, wathi ndehlile, wathi ndizokubahlangula ngoba baqhubeka kabuhlungu. Ukhumbula into abeyithethile. Namhlanje uliqhamani nande, akho nto izoma phambi kwakho ungaqhami wande. Haleluya. Iziqhamo zikaThixo, into ibithetha nguThixo izawenzeka. Awukhazeki, uyanetha, uyabanjwa okanye. Lozwi lithini? Haleluya, haleluya. Andiyabo engophi unyaka kodwa I think kwaku-2014, 2013. Haleluya. Kwaphakama omnye umfo wathi ngenye ilanga kwaze kumibandla ngenxa yakho. Haleluya. Yakomba uyadlala. Haleluya. Naluyithatha uyithethayo wathi bangakudeli umthetho kaThixo, bakuthetha yena. Haleluya. Ndatsoma ibhayibhile wayeyinxibile, ndaqamba kuthetha ithixo apha, ndatsoma uba bani uzalwa phi, usuka phi, ndaqamba kuthetha ithixo apha kanti kuthetha uThixo. Haleluya, haleluya. Yile nto yabangela uMoses azidele. Ndizawuthi ngubani xa ndisiya kuFaro? Wathi uzofika uthi ndinguye, ndinguye, because into endifuna kuzaliseka ilizwi lakho. Haleluya. Ithi phambili wazalwa lo mntana selimele, engazuthetha, engazuhamba. Wenyuka umbuzo, bone bani kum lo mntana sakanje? Yathi impendulo, ngenxa yozuko lukaThixo lo mntana enze. Mamela imeko yakho kungenxa yozuko kaThixo. Haleluya. Mna ndiyamandela emhlabeni, mna ndibhithela ndiphinde emhlabeni, ndicinga ndicinge ndiqobe ukuthi xa bengekho ngandiphosa kum le nto. Haleluya. But ngenxa yoba ndamamkela, ngenxa yoba ndazisi lakhe, ngenxa yoba ndimazi uba yena noba ndingajikajika njani, yena akajikajiki. Haleluya. Noba umntu angathembakali, yena wethembekile. Ndive nqoma ndizobambelela kusona isiphambano, ndize ndizuzumqhele wami. Haleluya. Lithi izwi kaThixo, qhamani nandi nide nizalise umhlaba. Haleluya. Akukhathaliseki uqhame ngantoni, as long as iyinto kaThixo, as long as isuka kuThixo, as long as uyinikwe nguThixo, as long as isenziwa nguThixo kuwe ngawe. Haleluya. That is why uYobhi waqhama ngemfuyo kanti uyinikwe nguThixo, waqhama ngamasimi kanti wanike nguThixo, waqhama ngabantwana kanti ubanike nguThixo. Ithi banini wafika umtyholi wamvukuza, wamquthela amandla ebenawo, wamquthela izinto ebekade nazo, kodwa uJob wabambelela. Haleluya. Ngoba yazi uThixo uthe qhamani nandi. Kodwa iBhayibhile lendithanda ngayo into, uYobhi wayengumntu emhlabeni wonke owayenabantwana abahle ukwedlula bonke abantu abekhona phi emhlabeni. Ndithanda ngela xesha ngongalungiswa buso, kwakungalungiswa mzimba, but bona abantwana bakaYobhi babebahle ukwagqitha bonke abantu abekhona ezweni. UJizabhele wayekhangela amacici, wayekhangela ipeyinti, wayekhangela inakethi ayifaka ebusweni, ekhangela uba mhle, ekhangela amacingo, ekhangela ineklesi, ekhangela igolide, efuna uba mhle, kodwa abantwana bakaYobhi ayebahle ngegqitha yonke umntu owayekhona emhlabeni, ngenxa yoba uThixo wabasikelela abantu. Haleluya. Wabathi qhamani nandi nigcwalise umhlaba. Ndiyathetha namhlanje ngomlomo ngathi empilweni yakho, ndiyathetha ngomoya wenkosi phezu kwam, ndiyathetha amandla kaThixo phezu kwam. Qhamani nandi, itsho inkosi, qhamani nandi nizalise izindlu zenu, qhamani nandi nizalise ibandla lenu, qhamani nandi nizalise iimpokotho zenu. Yini iBhayibhile mos? Nikhuphe ishumi, nikhe nijwenge ngokuba uthi ndakanozalisa indlu yenu na ngentsikelelo, because uyayazi uThixo wathi wenze le nto ayithetha izwi lakhe, uze kugcwalisa uzalise wonke umhlaba. Ungayiphazami xa ethetha. Baba uthetha ngomntu uThixo. Ngoba kahle kahle le nto ingumntu yakhwephi emhlabeni. Xa ithi nizalisa umhlaba ithetha abantu bagcwale umhlaba wonke begcwele iziqhamo zikaThixo. Xa ithi nibe nobungqakha phezu kweentlanzi, that is why the Bible wathi kuPetros hambani nibe ngabalobi babantu. Niyanefishi ezaselwandle niloba abantu. Hallelujah. UPetros ungene ebandleni kaYesu ngalaa vesi. Ewe, makalobe, makaye kuloba sinuku, makayeke ukuloba. But ngoku makazitwenza, makayoloba abantu abalobele endlini kaThixo. That is why ibandla lagcwala laqhuba i-night prayer, abantu bagcwala endlini. Ithi iBhayibhile ngelo langa intombazane ngasemnyango engugosa yavele yava umntu enkqonkqoza, yathi nanku uPetros esisa. Bathi abantu iphambene intombi, yathi nguye kanye nakwesisa. Kanti abantu bahlangene ubusuku bonke bathandazela uPetros. Aba bantu bakabizwe nguye uPetros. Amen. Esashumayela. Hallelujah. Eshumayela evezi liqhamane nathi. Hallelujah. Bazaliseka umhlaba. Beya beshumayela ezweni. Behambe beshumayela, that is why nathi namhlanje sisindisiwe. Uthi uMarko chapter 16 verse 16, hambani lonke ihlabathi. Hallelujah. Ithi nibafundise. Nkosi yami. Ithi noba nithe nadibana nomntu ogulayo, nditsho noba nitya ipoison, nditsho noba nithe nazanywa, akho niyawunehlela. Kosikhala isilolelo wena sophumelela. Uyawudlisa usuku lelo kusele usaphila. Ume nangahlala isimanga amaXhoseni kwadlisa umuntu engasindiswanga. Yaqobela lizwi liphile kumagama lisebenzise ngoba itshela iBhayibhile elizwi likaThixo lingaphezulu kunekrele elilule macala ehlaba ngalo. Nkosi yami. Haleluya. Kanti Thixo uthe ezwini lakhe. Haleluya. Uthe nobubani angatya ipoison ebulalayo akanokwazi ufa. Wathi lalithi uthe ezwini lakho aba nithe kubo phela baphilileke, aba nithe izono zabo zixolelekwe. Amen. Namhlanje ndime phezu kwempilo yakho, ndime phezu kobomi bakho, ndithi qamani nande nizalisa umhlaba. Hallelujah. Haleluya. Nibe nobunganga phezu kwento eziphezu komhlaba. Hallelujah. Nibe nobunganga kwilizwi likamoya. That is why wathi uYesu, yabona mna ngilinikile igunya loba linyathele phezu kwenyoka kwanomathuthwane. Wayekhupha igunya elaliselikhutshwe nguThixo wokuqala, nto leyo abantu besebelibele. Wathi nimbonile uSathane abesuka esuku nesehla njengombane, kodwa nina ndinika igunya loba ninyathele phezu kwakhe. Amen. Namhlanje thathani igunya, niqhame nande nizalise komhlaba, nizazi yonke indawo. Makuthi xa ufika wena eteksini kugcwala abantu eteksini. Makuthi xa ufika wena kowenu kungena iindwendwe kowenu. Nkosi yami. Makuthi xa ufika wenu kubekho abantu abavuyayo ngobukhona bakho. Hallelujah. Makuthi xa ubonakala wena abantu bakwazi uncuma. Hallelujah. Ngoba uneziqhamo zikaMoya Engcwele. Hallelujah. Ngoba uneziqhamo zikaThixo odalayo. Haleluya. Hallelujah. Yabona ivesi namhlanje iyezobangela ubuThixo akwenza uqhame wande. Nkosi yami. Ngoba sakashilo ilizwi lakhe esilifundileyo. Into endiyithandayo, akuthethanga uMoses, akuthethanga Isaya, Nkosi yami. kuthethe uThixo ngokwakhe. Akuthethanga Paulos. Uthi qhamani nangu uThixo ngowakho umlomo, umlomo ongaqambi manga, umlomo ongaphikiswayo, uThixo ongamthethiyo ubuxoki, uThixo onganqatyelwayo, uThixo ongaqakwayo, thethe yena ngokwakhe. Haleluya. Maxhoba ayakhawuleza. Kuyo inyanga nemihla, kuyo wayekhothe siyengabikho, kuyo wadalayo thiye sinyekazi into, kuyo wathi makube khona umntu, kuyo wasisikelela ngeenjikelo zonke. Haleluya! Jesu wam uyaphila. Ingaba sokoyika ntoni na? Iintsuku zezinqobele. Abantu bebecinga uba ngexesha kulo nyaka, kule nyanga sibe sigula, bayaxoka. Haleluya! Ndisacinga ndiqonda, okay, ezi dethi ngezuma ngwembe sengxakini, ngezima ngwembe sengxakini, but bendiqonda uba but not again. Haleluya! Ndiqonda uba ayiphindi ikwazi ukwenzeka because ubukhona uYesu phakathi. Haleluya! Awukwazi uba kuphinde kwenzeke isiqalelo seminyaka eyadlulayo ngoba wayengekho uYesu ngokuya, angasindiswanga ngokuya, but ngosisindisiwe. That is why wonke umzalwane makabambelele emququmbeleni wengubo kaYesu, angayiyeki. Once wabamba umququmbeli wengubo kaYesu, ubambe kule ndawo eliqhamani nande nizalise umhlaba, uxhamla kule ntsikelelo. Ithi iBhayibhile wanika abadale wabasikelela. Haleluya! Uxhamla kuyo, ufumana kuyo, uncanca kuyo, usenga kuyo laa ntsikelelo. Ungayibhubhi, unganisowubambile umququmbelo wengubo kaYesu, siphinde sibone ngawe sowubambe umququmbelo wefele. Haleluya! Sibone ngawe sowuba umququmbelo wesambatho esenziwe ngomnye umntu. Bambelela kumququmbelo wengubo kaYesu. Ngela langa uYesu wayehamba nabazalwane ababenengubo bonke, kodwa iBhayibhile nentombi enethombe legazi yakhetha umququmbelo wengubo ekaYesu. Yawuchukumisa wona wodwa, imininzi imiququmbelo. Yathi leyo bamba umququmbelo wengubo kaYesu, kwathi qoko laphela igazi umpompoza. Iintshaba zakho sezikude kunawe nje kungenxa ubambile engubeni kaYesu. Wathi waxhamla kumququmbelo ngengubo kaYesu, uzibizela neentshaba ezahlukana kudala kunawo. Ini iBhayibhile uYesu wafika eKana egcwele intsikelelo, egcwele ukubamba kukhanye kwandiwe ngabantu kugcwaliswa kumhlaba. Ini iBhayibhile wabiza amanzi, agcwalisa amanzi, wavela wenza iwayini eninzi eninzi eninzi, because ukuqhama kwandiwe kulapha kuye, kugcwele apha kuye ukuqhama kwande kuzalise umhlaba. Haleluya! Ini iBhayibhile waphakama makaYesu wathi asukube kutsho yena uYesu, nina kwenzeni ungaphikiphisani nelizwi, ungaphikisphikisani neBhayibhile, ungaphikiphisani nento ethethiweyo efundwe phi ezwini, ubambele kuyo. Ithi iBhayibhile kwashumayela umama kaYesu because ebona abantu bayathandabuza. One day abantu bayathandabuza, Yesu wathi okay, makuze umngcamli wewayini. Wamnika wathi ngawuyive, wayive wayiyo, wabanelizwi itheni le imnandi kungonisayo. Mamela umhlaba, ubomi bam babukade bububi phaa ngaphambilini, kodwa ngoku uYesu uzofumana ubomi obumnandi ukusuka namhlanje, uzoqala wande ukusuka namhlanje. Iwayini emnandi yeza mva. That is why funeka wethuke ngumntu osikeleleke kuqala, ungethuki ngabantu abasebeneemoto zabenkulu, ungethuki ngabantu abesebesikeleleke kakhulu kunawe. Xesha lakho liyeza. Buza kwaPenina, kwakuhlekiswa. Ixesha lakho liyeza, ayililo eli sehlahleni. But lixesha elikaThixo, that is why uThixo udeka itafile phambi kwabandezeli bakhe. Haleluya. That is why uYesu wabiseyivile ileta yoba uLazaro ugulela ukufa, waqonda ke ndime ndingangxami kuye ke sibajonge bazothina abantu. Ithi iBhayibhile wafika uThixo enguYesu esithi ndim uvuko, wabeyazi intsikelelo igcwele apha kwemzimbeni wonke, wathi nimbeke phi? Yaphendula intombi yoLazaro, ndaliseluka kanti xa zimeko yakho sezaziwa ngumntu wonke, ngoba ivumba eliphuma kule ndawo livana ngumntu angaphandle. That is why iBhayibhile wathi uMarta selungu Lazaro, akusengathemba uyoza aphinde aphile uLazaro, akusengathemba ubimeko yakho iphinde itshintshe. Kanti wafika uYesu egcwele intsikelelo, egcwele into yoba abantu bazoqhama bande kanjani xa kufuneka Lazaro befile. Waqoba wayima le nto ilwa nelizwi elibhale kwiGenesis chapter 1 verse 28, waqonda uba abantu baqame bande bazalise umhlaba ngawo lawo mazwi. Lazaro kavuka ubagcwalisa abantu ngoba siphelelanga. Haleluya. Sesiqhamisani izindlu zethu singamnandawo, kuthi xa kwe-weekend kuye abantwana phembili singamnandawo yolala, sibakhuphele fani because kugcwele endlini. Haleluya. Ndifuna neyakho into igcwale. Haleluya. Xa uya kweyam indlu akho nespace sokuhamba, kugcwele izinto. Haleluya. Kugcwele isofa, kugcwele ifriji, ifriji ntathu endlini yam. Haleluya. Kugcwele izinto ezisuka kuThixo. Ndifuna indlu yakho igcwale, qhamani nande. Haleluya. Qhamani nande zazindlu zenu. Haleluya. Qhamani nande zazibhanki zenu. Haleluya. Qhamani nande zazumhlaba. Haleluya. Qhamani nande nizayisa ulwazi lwenu. Haleluya. Qhamani nande nicwasisa abelizenu. Haleluya. Amen. Khona uThixo xa abamani. Haleluya. Amen. Ukhona wazi zonke izinto. Haleluya. Hallelujah. Ukhona kanqatyelwa. Haleluya. Amen. Ukhona unamandla onke. Haleluya. Ukhona kakulimelanga. Haleluya. Hallelujah. Ukhona akushiyanga. Haleluya. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluya. Umhlambi wena wangoxoka kungazi uba boze kuthini niphika ulungwe nini njani. Manje ngicela ugxeke namhlanje.